Konthomoni Ramdaspara amchaini lama swnamjakya wngma bai khorang tisalaikha amchaini lukurok. Bisi kwdwkma rwgwino lama swnamjakya wngma bai 11 Mandai constituency ni Konthomoni simi Ramdaspara tei Ramdaspara simi Noabari thangpai khlaimani lama teibo hamya wngkha. O lama twino tongkosong tongnai lukurok dorbar nok, haba nok, rwngnok, rwngnok kotor eba sakham nokrogo thango laisuo. Salbrumno lama hamya wngma bai belaino tongkosongbo khlaijak amchaini lukurok. Aboni bagwino tongkosong tongnai lukurokni simi chengwi malkhung mothanairokbo dakti dakti lama swnamnani sanmung tisakha tang bedekni thani. Aboni logi logi Mandai amchaini MLA nobo koimung narwkha lama swnamnani. Bwswk bosor, bisi bwswk kakha o lama hamya? Kakha ang saido saido mano. Bosor kakha no mane. Bosor rok, ha. Mane o lamani bagwi norok swnamnani bagwi sa sakha? Sakha, waisa sakha hwnla. Sakha na? Emne o amchaini tabuk sinai nungnai lukurok obijog hai khe tabuk sujaro tei lama swnamjak kho. Swnamjak kho. O amchaini mung tamo? Amo de. Para mung da. Omo khe 2 number de. Emne o lama boro simi boro thang, RK Nagar simi Rani Bazar. Nagar waseng camp hote. Oh. Bo yang Rani Bazar. Hingke school bus rok so choli yang te? Choli. Choli na lama kwbai twi na. Noni, gari chal sa. Noni o amchaini MLA jwkno tamo khe sana muchung? Sadi ta, jai khe rwdi hinwi. Oh, jai khe rwdi hinwi. Abo gari thangna ba gotoro guduro abo mtwi bang se bole. Chwrai khonai gari ka nango. অনেক বছর ধরে এটা রাস্তাটা অনেক ভাঙা ছিল। অনেক বছর ধরে কি রাস্তাটা এমনি ওখানে আর কিছু কাজ করতেছে না। আপনারা যান চলার অসুবিধা হয়নি? হ্যাঁ, অসুবিধা হয়েছে। হ্যাঁ, এদিকে তো বাস, স্কুলে বাস, স্কুলে গাড়ি এসে তারপরে যে কোনো সময় দুর্ঘটনা ঘটতে পারে। হ্যাঁ, হতে পারে। অনেক অসুবিধা হইতেছে যাওন আওয়ান। গাড়ি ঘোড়া দেও না, রাস্তা কেমন ভাঙা, অনেক বছর ধরে এটা কাজটা হইতেছে না। এমনি কয় বছর হয়েছে বোধ হয়? যা, হয়ে গেছে মনে হয় 2-3 বছর। 2-3 বছর না? আপনারা এ রাস্তা কইতে কই যায়? এটা গেছে, এদিকে হইছে তক্ত বাজার, আর এদিকে হইছে RK নগর। এদিক দিয়ে সব কিছু যাওয়ান যায়। মোড়াবাড়ি, নাইলে এদিকে রানীবাজার। রানীবাজার আসা যাওয়া করতে পারে না? স্কুল কলেজ এ রাস্তা দিয়ে এই গ্রামে আসা যাওয়া করে। আসা যাওয়া। তারপরে কয় কিলোমিটার ভাঙা এটি? এখান থেকে প্রায় নাইলে 2-3 কিলোমিটার। এই এলাকায়, আপনারা তো এই এলাকায় বাড়ি না? আমার তো এসে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনারা এই এলাকায় বিধায়ক কে? বিধায়ক, MLA? MLA হচ্ছে ইয়ে, স্বপ্না ম্যাডাম। ওনাকে কি বলবেন? আইসারে দেখছেন এটি? এটা তো কইতাম না। কইতাম না। ওনাকে কি বলবেন? আয়া দেখে সেরা কাজটা করুক। দেখে টেকে সেরা। আপনার নাম? আমার নাম দক্ষ দেববর্মা। স্বর্ণকমল স্বর্ণবর্ষা 2 জুলাই থেকে 3 August. Mega lucky ড্রতে দুটি স্কুটি, লাকি ড্রতে ষাটটি স্বর্ণমুদ্রা, হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড় এবং সোনার গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। থাকছে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। এছাড়া যে কোনো হলমার্কযুক্ত গয়নার সমমূল্যের হলমার্কযুক্ত নতুন গয়না কেনার সুবর্ণ সুযোগ। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আজই আসুন আমাদের আগরতলা এবং উদয়পুরের শোরুমে। শর্তাবলী প্রযোজ্য। Lembosara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutura nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. My name is Pinky Debbarma and I'm pursuing BSc in Geography Honours. Rajashri College is one of the best colleges I have ever met in my life. The teachers, the faculty, they provide us to empower in our life and to go for our beautiful future in our life so that we can grow in our daily life. And the teacher, they provide us mentor and they teach how to do the PowerPoint presentation and they encourages us to know about more ability to grow in our environment. Ani mung wngkha Relax Debbarma, ang Geography department ni. O college o ang tak second year o kwlaio. Bebak mane chwng je college o kwtal phaimani teacher rok chwngno onek guide khaikha, kwtal kwtal manwi phwrwngjakha, jemon chwng public din rok swrwngo, bahai khai student rokno interact khainani, hwnkhe class o bahai khai chwng dolok bai cooperate khai tongnani. Above the education, college chwngno kwbangma manwi phwrwngo. Tak nwng naidi modern technology rok phai tongo, AI rokni, amorok phwrwngjago. Tei chini internal rokni bo kahamno, exam rok kaham khe cholio, phwrwngma rok kaham, teacher rok belai no guide khaio kaham khai chwngno, jani chwng mung swng maya wng tongkhe swngkhai teacher rok personally chwngno phwrwngo, hwnkhe chwngno jani suppose chwng tabuk kunu mungsa se problem kwlai tongkha, hwnkhe teacher rok belai no chwngno kaham khe bujogo, je bo lama tei bwrwi khe thanai, chwng lama hamya kwlai tongkha borokno chwngno tuna naio kaham lamao, chwngno mushroom plantation rok phwrwngo, wngkha khum kaima rok phwrwngo, plantation of plants and other than that computer skill rok phwrwngjago, because modern day o modern technology ma porinai, chwng modern technology poriya hwnkhe chwng belai tola kwlwi thanai, tola kwlwgwi thanai. Thank you. My name is Isha Bhowmik from 6th semester Physics Department of Rajashree College. This college provides a great opportunity and lots of facility to learn, to and endure the knowledge and learn more skills in the life. And yeah, I learned a lot of skills from this college, and now it's very useful to tackle with the day-to-day life and to deal with many biggest universities and biggest fields. Thank you. Haikhe leryawi tinino phaidi nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875.